eetris on Tallinna uudised. Täna alustame õnnesoovidega, sest Rahvusooper Estonia tähistab oma 115. juubelit. Palju õnne! Vaatame nüüd üle meie tänased saate teemad. Tallinn vahetas iga viienda valgusfoori kaasaegsete LED-tehnoloogiga varustatud fooride vastu. Vanad foorid hakkavad aga lapsi õpetama lasteaedades. Ja meeldis rohkem. Nagu uus. Peseme natukene. Direktor ütles, et võtke kaks tükki. Eestis kannatab söömishäirete all 4-7% elanikkonnast. Enim puudutab see teema noori ja naisi. Esineb ikkagi enamuses ikkagi noorukite eas. Ütleme, see statistika on olemas ikkagi 12-16, kus avaldub. Tallinn vahetas sel hooajal välja 1727 vana valgusfoori ja kaasaegsete LED-fooride vastu. Uued foorid töötavad juba 72 ristmikul. Vanad kui töökorras valgusfoorid jagati täna lasteaedadele, et laste liiklusrinnakud saaksid võimalikult tõetruud. Tore on see, et aina rohkematesse lasteaedadesse on hakatud rajama liikluslinnakuid ja täna on see päev, kui me saame minnagi laste ja inimestega koos aktsiaselt signaali ja oma käega näiteks valgusfoorid välja valida. Mis plaan selle fooriga on? No meil on lasteaias juba ka Tallinn linn joonistas neid kõik teed, ületeed ja siis paneme seal kuskil ja leiame koha. Panete kohe päris valgusfoori lastel üles? Ja ikka. Lapsed hakkavad käima seal õige pealt ületeed ja autoga sõitmas. Aga see valgusfoor tundus siis teile, et on sobilik? Ja meeldis rohkem. Nagu uus. Peseme natukene. Direktor ütles, et võtke kaks tükki. Kas teil lasteaias on ka mingisugune lastelinnak või kuhu te selle viite nüüd? No meil on olemas niisugune ja linnak on olemas ja siis markeerimine tehtud praegu ja siis me tahame proovida seda ka panna. Tallinnas vahetiti tänavu välja kõik vanad foorid uute LED-tehnoloogial põhinevate fooride vastu ja kuna samal ajal luuakse lasteaedadesse liikluslinnakuid, siis pakub linn neid lasteaedadele õppevahenditena. Kõik välja vahetatud foori pead nüüd ootavad utiliseerimist või kui on linnal võimalik neid pakkuda kellegile teiste näiteks lasteaedadele või koolidele nii-öelda õppematerjaliks. Kui kellegi saame sellega õnnelikuks teha ja saab seda otstarbekat kasutada paremini, kui ta lihtsalt utiliseerida, siis loomulikult me oleme hea meelega andma. Kokku on sel hooajal LED-fooride vastu välja vahetatud 1272 amortiseerunud hõõglambiga valgusfoori 72 Tallinna ristmikul, mille tulemusel paranes nii liiklusohutus kui ka foori võrgu loodussäästlikus. Ära sai vahetatud keskelt läbi iga viies foor. Me praegu keskendusime eeskätt fooridele, mis olid vanad, ehk siis hõõglambiga foorid tänaseks neid Tallinna linnas enam ei ole. Kõik on vahetatud LED-fooride vastu ja kokku läks see töö maksma suurusjärgus 400 000 eurot. Tallinna Õismäe gümnaasiumi uuendatud staadion avati kahe koolisõpruskohtumisega jalgpallis. Õismäe gümnaasiumi vastaseks oli Tallinna Õismäe Vene Lütsium, kes samuti staadionit kasutama hakkab. Alanud õppeaasta on Tallinnas pühendatud liikumisele, tervisele ja koolispordile. Tänav on juba valmis saanud 6 kooli staadionid ja 1 kooli mitmeotstarbene spordiväljak. Koolivälisel ajal saavad staadionit kasutada erinevad spordiklubid. Söömishäired on kujunenud suureks probleemiks, seda eelkõige noorte hulgas. Eestis on hinnangulised söömishäiretega kimpus 4-7% elanikkonnast. Tänasel konverentsil söömishäiret nende ennetamine ja ravi sai selgeks, et kõige olulisem on märgata haiguse esimesi sümptomeid. Sotsiaalmeedial ja meedial üldisemalt on mängida oma rolle, et viimaste kümnendite jooksul on märgatavalt tõusnud söömishäiretega inimeste arv. Eestis on need 4-7% elanikkonnast ehk 50 000-90 000 inimest. 90. alguses sellist asja nagu söömishäirete osakond näiteks Eestis üldse ei eksisteerinud, nähti väga üksikuid juhte anoreksiast, et ei teatud üldse, mis asi see on, mida sellega teha. See, ma arvan, ikkagi nagu juba kümnetes tuhandetes on see arv suurenenud. Söömishäire on psüühikahäire, kus mõtlemine ja tajumine on häiritud. Tuntuimad söömishäired on anoreksia, buliimia ja liigsöömine. Neist nähtavaim anoreksia esineb naistel pea 10-20 korda sagedamini kui meestel. Suremus anoreksiasse ulatub 20%-ni, olles kõige suurema suremusega psühhiaatriline haigus üldse. Esineb ikkagi enamuses ikkagi noorukite eas 12-16, kus avaldub
avaldub, aga see ei tähenda seda, et just sellel ajal ta võib haigestuda. Tegelikult need mõtted võivad olla isegi juba 7-aastasel ja need mõtted võivad tulla ka 45-se naisel. Kõige olulisem on märgata esimesi probleeme ja kohe tegutseda. Siin on suur rool psühhiaatril, psühholoogil, sotsiaaltöötajal, kindlasti perel, kui on näha, et laps või teine pereliige väldib toitumisaegu, sööb vähem. Kõige esimesed muidugi see, et te näete, et tõesti on kaalulangus, aga ka peale söömis süütunne, siis te näete seda, et hommikut te ei sööda, tuleb peale kooli, kui ema küsib, et kas sa oled söönud, et siis tavaliselt laps vastab niimoodi, et ma olen koolis söönud, et noh, sellised märkajad ongi. Söömishäirete osakond on praegu Eestis kahes kohas, Tartu Ülikooli kliinikumi juures ja Tallinna lastehaiglas. Osakonnad on täis ja järjekorrad on pikad. Söömishäirest paranemine on niivõrd pikk protsess. Enamasti ei tervenena need ühe haiglaravi järgselt. Tänavu mais kuulutasid Rail Baltic Estonia ja Tallinn välja ülemiste ühisterminali nimekonkursi. Sellele laekus 361 nimepakkumist. Žürii valis neist välja 9, mille hulgas selgub parim rahvahääletusega. Nimevariandid on Euroopa, Hansa, Hõbevalge, Hüppervaksal, Linda, Põhjavärava, Rävala, Tallinn Suur ja Ülemiste. Konkursi võitja selgub oktoobri lõpus. Võitnud nime esitajal on nimekonkursi korraldaja Rail Baltic Estonia panud auhinnaks rahalise preemia 1000 eurot. Ülemiste terminalist saab Tallinna uus maamärk ja see peaks valmima 2025. aasta lõpuks. Euroopa rohelise pealine tiitel toob Tallinnasse mitu uut projekti, mis siinset elukvaliteeti parandavad. Täpsemalt on sündmusi plaanitud 3 aasta peale. Olulise väljakutsena soovib linn luua Tallinnasse rahvusvahelise rohekompetentsikeskuse. Rohelise pealinna žüriile pakkus Tallinna puhul suurt huvi ainulaadne putukaväil, mida siia rajama hakatakse. Ees on ootamas suured sündmused, mis aga jaotatakse 3 aasta peale. Juba järgmisel aastal on näiteks kavas rohepealinnade metsaülikool käivitada. Näiteks 2023 koostöös siis laulupeo sihtasutusega on see, et laste ja noorte laulupidu, mis toimub, on süsiniku neutraalne esimest korda. Siis järgmisel aastal käivitame me rahva kliimakogu, et see on selline nagu kaasamisplatvorm, et kus siis erinevate sihtgruppidega me saame arutada, et kuidas Tallinnat siis teha nii-öelda kliima sõbralikumaks. Oppositsioon arvab, et Tallinn sai rohelise pealinna tiitli just kui avansiks. Krista Kampus leiab, et nii see siiski ei ole. Ega siis žürii ja ekspertid ei hinda ainult seda, mis on linnaruumis nähtav kõikidele, vaid tegelikult hinnatakse ka seda, et millised on poliitilised otsused, millised on need strateegilised eesmärgid, mis linn on seadnud oma arengudokumentides. Rohelise pealinna tiitliga kaosnes ka auhinnaraha 600 000 eurot. Endast mõista tuleb see kulutada roheprojektidele. Pool sellest summast läheb kaasava eelarve konseptsiooni raames jagamiseks, selleks, et inimesed ise saaksid pakkuda rohelisi projekte ja nende projektide elluviimiseks. Ja pool sellest summast läheb erinevate programmide elluviimiseks ja peamiseks eesmärgiks nende programmide seas on kompetentsikeskuse loomine, rahvusvahelise kompetentsikeskuse loomine. Kunstiakadeemia endise hoone alal on plaanis ehitada kuni 30 korrusega kõrghoone. Praegu asub seal juba pikemat aega autoparkla. Hoonesse tulevad nii äri- ja eluruumid kui ka hotell. Kõrgeim hooneosa on maapinnast üle 100 meetri kõrgusel. Madalamasse ossa tuleb rendipindadega sisetänav kaubanduse ja teeninduse jaoks. Korterid on kavandatud kõrghoone ülemistele korrustele. Laikmaa tänava äärde kavandatud haljasala ja kergliiklusala on üldkasutatavad. Päevad jäävad aina lühemaks ning ööd pimedamaks. Just nüüd on õige aeg tuua ellu veidi valgust. Festival Valgus kõnnib top 3 õhtul tuledes ära nii Kadrioru parki kui Tallinna südalinna parkidesse. Juba täna õhtul südatakse tuled, küünled ja valgusinstallatsioonid siin Kadrioru pargis ja Tallinna vanalinnas ning alguse saab iga-aastane sügisfestival Valgus kõnnib. Selle aastane üritus on tavapärasest vaikse, ilma kontserdite ja ilutulestikute ning loob harmoonia valgusmängudega. Kokku on üle 60 installatsiooni. See aasta me mängime ka elava tulega, mis on tegelikult harukordne
ka Euroopa mõistes, et elav tuli pargis on ikkagi selline hästi eksklusiivne. Alleed valgustatakse küünalde ning erinevates tuledes kujunditega pakkumaks soojust pimedatesse sügisohtutesse. Uuendusena võtab elav tuli sel aastal suuremad mõõtmed. Sellel aastal me toome esimest korda ka Kadriorgu nii-öelda tulekahurid, mis on siis sellised 2,5 meetri kõrgused ja siis nende otsas hakkab siis elav tuli mängima siis vastavalt ette antud rütmidele. Külastajaid oodatakse tänasest laupäevani 3 õhtul alates kella 6. Olete kursis, et täna õhtul siin Kadriorus toimub Valguse festival? Ei ole ja väga kurb, et ma ei teadnud ennem, et mul on teatripilet õhtuks. Aga see toimub 3 päeva, nii et siin on täitsa võimalik ka homme või ülehomme õhtul tulla. Kas olete tulemas? Jaa. Ma muidugi väga lihtsalt ja jooksun ja siis mõnikord käin ka, aga praegu ei saa. Kadrioru park, Vanalinna pargid ja Paepark ootavad kõik lõpetama parkide suvehooaega ja võtma endaga hinges kaasa tulesoojust. Nädalavahetus tuleb pilvine, aga siiski sajuta. Reede öösel on enamasti pilves olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Päeval on enamasti pilvine, aga olulise sajuta ilm. Õhusooja on 11-12 kraadi. Laupäeva öösel on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 3-6 kraadi. Ennelõunal on muutliku pilvisusega, pärast lõunal pilvisem, aga samuti olulise sajuta ilm. Sooja on 11-12 kraadi. Pühapäeva öö on enamasti pilvine, aga peamiselt sajuta. Õhutemperatuur on 4-8 kraadi. Päeval on ülekaalus pilvine, aga sajuta ilm. Sooja on 9-10 kraadi. Kui te juhtute kesklinna kanti sattuma, võiksite kiigata ka linnavalitsuse aknaile üles seatud sotsiaaltöökeskuse klientide näitust Minu Tallinn. Seal saab näha eluga hätta jäänud inimeste kunsti ja käsitöö näitust. Tänan, et olite meiega. Kohtume taas juba homme. Kaunist õhtu jätku!